Naragsak mi nga awaten ka itilakbay abroad TV. Itiramot ti ili ag subli ti ragsak ken ayat ken panagyaman ken apo. Padpadaylen tayo dagiti istorya amang pabilig ken mangipay ti bendisyon. Naragsak mi nga awateng ka itilakbay abroad TV. San laeng atimek ti ili, nudiket pakakitaan ti, ayat ken bendisyon ni Apo Dios kada tayo amin. Ditoy agtultuloy ti panakikadua ken panagyaman. Apay nga ipilit mo akin na doktor ti alaan ti anak ta. Saan ka di nga imbaga na amarigatan? Tamabayag unay no kinadoktor ti alaan na kurso? Saan na ti kayat na ti masurot? Ti kayat ko, taamok ti pagsayaatan na. Pagsayaatan na kadiday ta, ket sumkad met itirik nana. Managsaksakit ti anak ta. Numaisan to na doktor, magasan na ti bagbagina, ta doktor ket nga rod. Ngem adu pay atawan ti aglabas, sakbay nga agbalin anan anay a doktor. Apay ay akon traum akanayon ti kayat ko. Di na kadibibyangan. Apay nusikan ti mapanaginrol iti kina doktor. Apay nga ipilit mo ijay anak ta. Manglukluko ka kadi? Manunto ngayon ti tawon ko numalpas ko day ta kurso. Ibagbagak lang ti pudno. Sikat ti agragot iti kina doktor. Di rumbeng asika nga rod ti aginrol. Barok, apay nga aglaladot ka. Saan ka di nga daklasim ita? Unyaya, no pampanunutak ti kinabayag ti ibagbaga ni mama akin na doktor. Kaslasan ko na mauray. Anya ti kayat mo asawan, iti saan mo ang mauray? Marigatan na kiyaya. Manupay ngamin atawan, sakbay ang makaturpusak. Mga laklako man iti ababa kurso. Saan nabali ko no nasalunat ka? Anemic ka lang arudan. Nakapsot pa iti pusom. Makauma pa ti kanayon nga agtumar iti agas. Ano sam, Barok? Dagita nga agas ti kasapulan ti bagim. Mala, inumumon ti gatas mo. Tapno adda kargata tiyan mo. Mama, apay nga ipilit mo akin na doktor ti alaag a kurso. Nangato a kurso ti kinadoktor. Pakaidayawak launay no agbalin ka a doktor. Mabig-big-big to ti pamilya tayo gapuken ka no maisakan a doktor. Nga marigatan ak, mama. Amumat, sa anak na salunat. Kastalaan ti atap mo. Kompleto kay ti agas kan vitamins. Kabaalam day ta, iho. Ikagumaak, mama. Ngam numabalin. Saan kumaki na doktor ti alaak? Di na ko mapaayon. Taday tati pakaragsakak, iho. Napan ka din ni Dennis, ije pagadalan. Wen, madam, ngam masya naklaunay kankwana. Kaasimot, aglaladot anapan ije pagadalan. Apay ko mga aglaladot. Inggaraw na kadiman ng tirason na amabayag ti kinadoktor. Amangan ngamin no saan akabaulan ti bagina, madam. Ada ngamin sakit ni Sir Dennis. Kompleto iti agas kan vitamins ti anak ko. Tulungan na kit di mga lukoy kan kuana. Tapno kayat na ti agdoktor. Mayat nga agpaiso ti kinadoktor. No nasalon at ti masagnan. Ngem no kaskan ni Sir Dennis. Ay, kaasimot, madam. Ay, sana kaasi. Tananga to a propesyon ti kinadoktor. Kabaalan na. Tanalaing iti pagadalan. Naglaing nga agpaiso. Ang adda pagpatinggaan ti salunat, madam. Saan ka man analalaingam siyak tayaya nakalaang ni Dennis? Siyak ti inana. Medyo naladaw ka ita, Dennis. Imbang tawan pa'y professor. Amumat kit gini sir ti kasasaad ko. Numaladawak man, maawatan na. Nakasaritam ka din ni sir, may papaniti ka sa saad mo? Wen, nagrana kami idi na minsan ije kantin. Nadlaw na ngamin anapusyawak. Iso nga imbagak. Manakaawat matkit din ni sir. Nasingpat. Ay, kasta kumaamin na tao, suset. Man nakaawat.
Oh, saan ka nga agliday dita? Cheer up! Madadaal lang timod mo no agliday ka. Agyaman iti kinasingpat mo agayam, Susete. Adda ka akanayon, no kasapulak ti kasarsarita. Aday ta ni sir, umunagan. Nagtaarman di katugaw mo itay ijay ron. Boyfriend mo ka di? Gayem ko, ngamsaan ko a boyfriend. Agpada kami nga adal, ti adda iti panunot na. Saan kita maki-boyfriend? Aray ko. Nagsakit mo tinadanggan. Apay, gaputad da boyfriend, mabaybay anti panagadal. Depende matkit di ijay tao. Dumting to day ta panawan. Ta sa anak matamaawanan iti lalaki. Aray ko manan. Nagtadam ka tadila mon friend. Apay, nasair ka kadi. Sorry, ibagbagak lang matipod no. Panagkitak ngamin ijay gayam mo. Kat adda bakbaklana. Pag ko na ang ba't nga dabakbakla na? Saan ba't nga gunggunay abakla? Saan kit din? Diyak pa'y makita ang makirin na baka dagiti babae. Sikan sa laang ti kasiningad na babae. Ibaga tala, nasing petak ngamin. Ha? Ay sus! Nagsaotin na singpat. Apay, siya, sa anak anasingpat. Kumusta nga'y tinagmalam mo iti pagadalan, Barok? Saan ka kadimanan anagulaw? Saan matiyaya? Mayat tinagmalam ko. Nasaya at nga rod no kasta, Barok. Sige, taitimplaan ka itigatas mo. Naruama ko iti gatas a kanayon mo at timplaan. Ubingak pa'y. Kanayon nak ngitimplaan. Kasano, agsangit kamot ngamin idi no awan gatas mo. Ha? Ngamsaan akong agsangit ita. Uray saan ka nga agsangit? Pakaragsakak amang timplalata iti gatas mo. Agyaman nagtanasingpat ka kanyak, yaya. Mariknak, ti panang ipatag mo kanyak. Uray awir naklaan. Aging gaita, awir ka paylaang. Siyak paylaang ti mangluto iti kanam. Manglaba kadagiti pagananay mo, kan mangdalos iti silid mo. Isu akay kayat ka, yaya. Oh, agmay sakamot ita dito'y library, Suset. Ayan ni Dennis. Diyan mo, saan kami nagkuyog nga may dito'y library? Ang mga no saan pa asimbang pet. Apay ka di? Panagkita kat bakla di gayam mo. Pagbalinak a lalaki. Anya di kayat mo asawan? Estudyante ka kadi no saan? Rumbang ka di pa'y adamagam no estudyante akwan no saan. Amo man ti sungbat ti saludsud mo. Apay nga rod ani Dennis ti ininto na ram. No amumla kuma. No kasano ti kinaliday ti biyag na. Maasi ka. Apay kumaanaliday ako nam. Saan ka di abak nang da? Saan lang at ti kinabak ng ti pagragsakan ti taoan niya? Ay na, di ta ka nagkamali, friend. Awan serbi ti biyag no awan pulos kwartam. Saan mat nga amin abak ng kat naragsak? Kas kumano adanadag sa nasakit na. Ngam, no awan kwarta na. Awan pagpaagas na. Laglagi pamday ta, friend. Bagbaga mamait ni Solidad nga anak ta. Kanayon nga ijay madyungan ti ayan na. Kanayon ko abagbagaan, nga mawandenggan na. Di katagbahin iti asawa na Gaputa na anos ti asawa na. Aglablabesan. Oray sika, bagbagamot no makitam. Nakita ka madama manan ti kiwar da iti piyesa ti madyong ijay balay da Marta. Di inanawak, iti ipapanak ko ma iti madyungan. Di nakintaltalag, kaslaawan nagngag na. Mala, mapan kuman kasarita ijay balay da. Tila mabain iti asawa na. Nakaumay kamot, lolo. Agmano ak. Bendisyonan nakakumati, Apo.
Ayan ka din ni Mamam, Barok. Jak mo lolo. Pimanaw mat kalpasan ti pangal daw. Kasta ka di. Kat, kumusta matan ti marikrik nam? Medyo mayat mat lolo. San aliwayan ni Yaya ti mangipalagip iti agas ko. Rumba nga saan mo aliwayan ti agtumari ti agas mo? Wan lolo. Anya ka diti ibagam ka ni mama. At dala pagsaritaan mi. Ang amawan matakunam. Ala, agsubliak tulangan no addanton ni Mamam. Naimbag mat na nasabat ka, sulidat. Imbag ko nam, nga masuron kan samat, papa. Nagapuam, ijay ka di manin madjungan. Anya ko matidakas na no ijay madjungan, papa. Saan ko matadawdawatan kada kayo ti pagmadmadyong ko? Sao ka di ti manakam ababae dayta. Kanayon lakit din nga ijay madjungan ti ayuyang mo. Anya nga rod ti kayatyo, agbakbaketak ijay unag ti balay mi. Sana nasaya at ti madyong, tasugal dayta. Saan mo't a milyon ti pagtaytayami kadagiti kakadwak? Diversyon laan mo't, pagpalabasan mi iti oras. Adu ti pagpalabasan iti oras, asaan asugal. Hi, Dennis. Kaklase ka iti psychology. Amuna ka di? Ha? Nakita ka ngagpaiso ijay classroom itay. Itala nga nagkaklase ta. Transferi ak ngamin. Gayam ko ni Suset. Uray saan mo adamagan tinagan ko? Ibagak. Siyak ni Cathy. Kati gayam. Uray saan kun nga ibaga tinagan ko. Tainawagan nakmat itayan. Mabalin ka di nga ibilang nakakasmaysa ka dagiti gagayam mo? Amin at tao kayat na ti makigayam kanyak. Kayat kumatan. Kasta ka di? Kasta akmat. Kayat ko agayam amin at tao, nulakit nasaya at da kanya. Napan ka din ije balay da, Dennis? Wen, no agkasangay katawisan nak. Mapanak mat noon mayra na papanak. Kaano ka diti kasangay na? Awisan nak to kumaat mapantamot. Nabit pa yan nagkasangay. Mabayag tumanan Kasta ka di? Kayat ko makita ti balay da. Apay ka di nga interesado ka ni Dennis. Nataarang amin. Kanla nga na tinasingpat. Nasingpat nga agpaiso ni Dennis. Naliday laang ti biyag na. Namin anon anangag ko kan kaday taimbagam analiday. Apay ka di? Awan ti karbangak amang ibaga iti sikreto ti maysa a tao. Urayam na ibaganakan ka. Saan mo kumaadamagan? Nakasaritam ka din ti anak ta. Nakasaritak, ngem talaga anatangken ti ulo na. Sana kanu matadaw-dawatin kaniyak ti pagmadmadyong na. Madi ti panagras-rason na. Napatagkan ko na ti panakimadyong na. Kano nga tangag nakam? Inton maabak nga tayo ti dakkel. Kaduan aman nugal. No maabak. Ad-daun na latta ti agsugal tabareng makasubot. Banag akam mali. Awan pa'y nakita ka bimakna ang gapu iti sugal. Kan ad-adakit di ama ilumlum iti bisyo. Asaan anasayaan? Ayan ni mami. Saan ko nga mo, Barok? Adda ka di masapul mo kan kuana? Jak ngamin nakita, manipod si Mang Petak. Awan mo't sa bali apapapanan na, no saan nga ijay ko na at diversyon na, Barok? Kanayon ka di mapan ijay madjongan? Ha? Ay, jak manam mo. Maulawak, Yaya. Ha? Ay, sige. Mapanta ijay ospital, Barok. Naragsak mi nga awateng ka itilakbay abroad TV, no agregat ka, laglagi ipem. Ada ti bendisyon ken ayat ni Apo para ken ka, dayto iti balay amang iparik na ti ayat ni Dios. Yaya, kanayon ka din ni mama ijay madjongan?
Jack man amo, Barok. Maulawak, yaya. Ha? Ay, sige. Mapantan ni Diyo ospital, Barok. Unyaya, maulawak ka talaga. Kapsutak pa. Ay, sige. Kumpat ka kanyak. Mga laki ititak siya pagluganan ta. Ay, nuadda ko man ni Papam. Isunti mangitulod ka data. Sige man nga, yaya. Sige, rumwartan. Isang girmulatan itilugan. Taawagak ni Mamam. Unyaya, iturong ko pa eh. Ay, una yan. Saan mo't ang makontak ni Mamam? Sige, taawagak ni Papam. Hello, sir. Agturong kami kan ni Sir Dennis ija ospital. Anya? Kadwayo ka din ni Solidad? Ay, saan, sir? Saan ko ang makontak ti cellphone na? Iso ada kayong tinawagak. O sige, umaya ka dagos dito ospital. Awagak di doktor na. Agkikita tayo ijay. Wen, sir. Bye. Impanda ka din iti private room na. Wen, sir. Madama atamtamingon da. Inyo nagdati dextrose kas kada oxygen na iti silid na. Sigurado abim mabamanen ti hemoglobin na. Kas iti sigod. Nalabit akas ta, sir. Maulaw kan agkalingutan itay. Ay, kaasimat ni Sir Dennis. Imbaglakit din tadagayam ko a doktor dito ospital. May sala nga awag ko kenkwana. Nakasaganan ti papanan na asilid. Wen nga rod, sir. Ay, sigurado, agkasapulan manen ni Sir iti dara. At dan binilin ti doktor may papaniti day taabanag. Awan gayam, ayan ka din ni Solidad. Di namot imbaga ti papanan na, sir. Agyaman ak unay kan ka, yaya. Kasanon no awan ka. Hello. Asino daytoy? Ni Maria daytoy, ma'am. Ay, ipadamag ko nga ada ni Sir Dennis dito ospital. Ha? Adda iti ospital ti apo ukok. Wen, ma'am. Agulaw nga minakas iti sigod. Ay, umayak mo't dita. Ang sumit nga ten. Pakibagayon to kumakan ni Madam Solidad. Adyak makontak ti cellphone na. Kaya't mo asawan. Sika tinangipan ka ni Dennis dita. Wen, ma'am. Dua kami laang ijebalay idi ang kapsot ni Sir Dennis. Iso nga inyog ko adagos dito ospital. Kat, ti inana. Sa dino ti ayan na. Ay, jak amo, ma'am. Sige. Impadamag ko laang ti kaada ni Sir Dennis dito ospital. Sige, balasan ko. Agyaman ako na ay iti panangipakam mo. Simangpot kamatlaangan si kaaman nugaal. Ha? Apay ang makapungtot kayo? Kan, apay ang nasip nga tibalay? Aging gaita, di mo pa'y amotin apasama kiti anak mo. Adday di ospital, idento ta adda kay di madjungan. Ha? Ni Maria, nakaluto ka din? Kasano ang nakaluto? Katiso nga rod, tinagipan iti anak mo iti ospital. Imbes asik ako mga inana. Ngamayan mo, iti kasapulan na ka, ti anak mo? Ala, mapantayon iti ospital, mama. Agawam! Ay, mangdagastan tulangan iti ipatik out tama kan. Ta sigurado ang mabisin dagiti adday iti ospital. Uray siyak, mabisinak maten. Ang, naabak gayam ti igam ko a kwarta. Ti kwarta ayo lang ti paggatang tayo iti makan. Ay, talaga asaan ka mapangnamnaman? No sa anak nga imay ditoy, kasanaw ti anak mo ang mabisbisen ni ja ospital. Nagyan ka kumaijay na panam. Uray saan ka na simang sangpet. Sorry, honey. Jack, amo akas to iti mapasamak. Apay asaan ang maawagan ti cellphone mo? Naka-silent namin. Jack, amo nga umawawag kayo.
Imbag katiyaya ni Dennis, tamapang namnamaan ngem sika. Rumbang laang nga aramidan at ipagrebangan na, tatangtang danak kat nga ron. Kat sika, ar-aramidem kadi mati pagrebengam kas ina. Huston, saan tayo ang nagayatan tinapasamak? Tinaskan ita, kat sumaysaya atan ti kasasaad di anak ta. Agyaman katakasta, tanusaan, jak amuti sawak. Ada chat kanyak ti yaya ni Dennis. Ada kano ija ospital ni Dennis. Ha? Apay ka no? Anya tinapasamak kan ko na. Kimaro kano ti sigod a sakit na. Mapanak ija ospital kalpasan ti klase. Sa anak ana irwam amapmapan iti ospital. Ang mga numaakaranak ijay. Puro sakit ti adda iti ospital. Nakapsot ti resistansya ti tao anala ka maakaran. Di mo ko naanapig sa ti resistensya ti bagim. Pribado ti silid ni Dennis ija ospital. Samay saan ang makaakar ti sakit ni Dennis? Talagang ado ti amo may papankin ni Dennis ha. Nabayag kami nga gayam. Tinapod no agayam. Uray anya ti mapasamak. Agayam tulat ta. Kumusta ang ti apo ko ta, bakit? Pimipiamatay na. Ay kasano di ko na ti doktor. Nga ada posibilidad na leukemia ka na. Sabay kumatasan. Ubing payunay ti apo ko ta maadaan iti kasta sakit. Ay, may sapay mo't nga ron nga anak. Ni Apo Diyos ti makamon kan kuana. Sapay ko matadenggan ti Diyos ti kararag tayo. Maimbagan ko mamat ni Dennis. Wen bakit? Ni Apo Diyos ti talgit tayo. Tinamnama kan amin tayo. Kumusta kan Dennis? Agpaimbag ka. Tapno saan unay nga ado tilangan mo. Ikagumaak ti agpaimbag, Susette. Day taman ti kayat ko kan ka. Napigsa ti pakinakam mo. Kasapulan, saan ka di? Diyak mo ti palubos, amay dalitak. Rumbang laang. Tadyak kayat ti agsangit. Agsangit ka nga ta. No adamad di mapasamak kanyak. Nambarak ko mati agsangit. Apay, may sublik ti pasamak no agsangit ha? Amom ngay. Numatadtadan iti luwa kat maagasan. Nabilag alo no kasta. Anya day ta, agwa bindeta. Imbaga ti doktor ang mabalin kan nga agawid, iho. Adun tilangan mo iji pagadalan. Agi na naakpay ko ma. Sakpay asumrelkak manan. Awan ngaminton ka ba alamon? Mapan kamatlaeng, tasayang no agsardeng ka. Ikagumaak, mama. Di kay madanagan. Pilitak nga ipaay ti pagragsakam. Ti maaddaan iti doktor nga anak? Dayta ti pagragsakam. Saan ka di? Launay, iho. Adun to ti mangdayaw kanyak, numaysakan ton a doktor. Tapno saan ka unay amarigatan na mapanidya pagadalan? Padasan tayo ti makisaw iti din ti pagadalan, taag home study ka laangan. Dayta mo tinapanunot ko. Kaya't siguro mo ti din. Tamo na ti kasasaad ko. Umay kan tulangan makitest, no madanon ti panagtitest. Uwan ko ma. Sana balay. Takumpleto mo ti librok. Dito'y kun balay nga repaswan dagiti leksyon. Umayak to mo tag-exam iti pagadalan. Wen kasla modular ti mapasamak. Kasaritak ti din. Namnamaak, apat gan na tikid daw ko. Kano ti umay mo? Sabado ita. Indun Lunes. Taiso ti kadda ni sir. Sige, kadwaan ka amapan kini din. Nanggag ko ti saritaan nyo iti gayam mo ani Suset. Mabalin ka di ti kasjay, Barok? Dipindi iti din ti pagadalan no ipalubos na, yaya. Kabailam ka di ti agripaso, di ti balay? Saan ka di amay mayat no sumardang kapaylaeng, tapno makainana ka? Masiguradok.
Asaan nga umanugot ni mamang agsardengak? Day tamot nga rod ka sa saad mo ti pagdanagak, Barok. Kasanon no sumidirmanan. Nulakat adaak dito'y balay. Mabalin ko nga isardeng pailaan ti Agripaso. Katagi na naak. Sa bagay, no ijay pagadalan, saan ang mabalin nga ibagam nga aginana ka pa'y? Isu amay mayat, no home study. When tapno maasikaso ka ang naimbag, Barok. Unyaya. Ket agyamanak iti kinasingpat mo kanyak. Imanugot ka diti din iti plano yung ag-modular ni Dennis? Wan mat, maawatan ni din ti sasaadan ni Dennis. No siyak ti kasjay, jak lakit di maawatan ti basaak iti libro, no awan mang-explain. Nalaing ni Dennis. Umay tulangan makitest inton madanon. Kasla unfair day siya. Umay laang dito'y pagadalan no test. Apalam ka di pailaan, kat kasjay lang arudan ti kasasaad na. Apay lang amin nga agadal, no nakarugayam ti sakit niya. Di na kaya't apaayon ti tarigagay ti inana. Gapo ka di iti tarigagay ti inana. Isubsob na ti bagina no di nakabailan. Dayta ti pangkitam iti kinasingpat na nga anak. No siya, apay kit din atong palak ti saan kumat apagasman. No way! Dayta tinagdumaan tayo kada Dennis. Managtungpal nga anak. Saan ka kadi amarigatan iti kasta apanagadal mo, Barok? Saan, yaya? Tapasaray aramatak ti computer kong ag-research. Aginana kamot Saan mo unay abannugan ti bagim? Importante ti salunat mo. Di kagdanag, yaya. Numariknak ang abannuga kon. Aginanaakmat. Mayat gayam ti kasta. Idi pa'y lako mga inaramid mo Tapno saan ka unay ang nagbambannog? Saan mat nga minakas karina? Nga ipalubos dati kastoy. Kasta ka di. Ay kunak ano mabalinlat ta. Basta kayat ti estudyante. Dandanin ti exam tayo. Umay ka di maki-exam ni Dennis. No lakit ti mayat tirik nana, umay day jay. Masigurado ka saan ang makapasa. Tadimot imay nakilecture. Umanay ka di basaan laang ti libro. Ngam nalaing ni Dennis. Apay ako namasan ang makapasa. Gapot na binasa na lang ti libro. Diferensya jay adda mangyesplikar iti leksyon. Sapay ko ta makapasa ta kaasimat. Anusa na lang arudan ti agadal nga ureada sakit na. Amom, nag-review ka na yung bag. Impuyatak ti nagrepaso. Tapno na nga to ti maalak iti exam tayo. Itapay lang. Kablaawan ka no nagrepaso ka na imbag. Kumusta ka, Dennis? Kabaalam ka din ti makitest? Unsuset, isong ay mayak. Kalpasan ti test. Agawid ak mutlaeng. Good luck iti test tayo, Dennis. Agyaman ak, suset. Ket good luck mat. Sapay ko ma. Tama kapasata iti test tayo. Ikararag ta Sapay la kuma, tatarabayan na tati apo. Tapno saan ta mabagsak, wano matunag. Una, adday tan. Umunagan ti professor, amang tad iti test tayo. Naragsak mi nga awateng ka iti Lakbay Abroad TV, sanlaing atimek ti ili, nudiket pakakitaan ti, ayat ken bendisyon ni Apo Dios kada tayo amin, ditoy agtultuloy ti panakikadua ken panagyaman. Agyaman ako kan ka, suset. Good luck mat. Sapay ko ma. Tama kapasata iti test tayo. Ikararag ta, Dennis. Sapay ko ma. Tatarabayan na tati apo. Tapno saan ta mabagsak? Una. Aday tan. Umunagan ti professor, amang tad ti exam tayo. Nakita na ka ni sir. Umasidagan kan ka. Ada siguro damagan na kan ka.
Damagan na siguro, no kabala kong ti makites. Talaga ka di ka ba alamon? Amangan no maulaw ka no madama ti test tayo. Sa anak mo't nga agkakapsot. Bimabala ngamin ti hemoglobin ko iti kalabas. Isuan na ulaw, kaya nagkapsotak. Kalpasan siguro ti test tayo. Kurikan tayo matlaang ti test paper tayo. Agsisinukat tayo. Kunak man na nag-review ka ako nam. Wan mat, uray ko la impuyatan ti nag-review. Kasanumat nga ta ni Dennis. Inala ni Sir ti papel na itay. Isutin ang korek. No nababati na alak iti test, sigurado nga uray ni Dennis, nababamot. Urayon tayo pa'y Madama pa'y nga ikurkurek ni Sir. Naudi nga min anang korek. Tainted na pa'y ti answers, sakbay akinorek na ti papel ni Dennis. Amang ano nagkamali tinang korek iti papel ko, apay nababati na alak. Ibagam takitain na naimbag. At dapay mo ti blackboard ag iti answers. Imbaga kon, iso nga ulitan na. Konakto pa yan nalain ka, Dennis. May salaang tinangatiw kan ka iti may salaang apuntos. Naglaing ka talaga. Bilibak man Imbag nga rod. Tasan asayang ti panag-research ko iti computer ko. Naira nala siguro anangato tinaala na. Saan mat anak lecture? Mamati ka din na nalaing tigayim ko. At dapay mat may sa semester nga agadal tayo. Ija ito ti pakakitaan no talaga analaing ni Dennis. Ikagumaak, anang atong tumanan ti maalak. Mangnamnamaak iti dayta, Dennis. No, lakit di ta nasalunat ka. Amangan no ag-cum laude ka pa Ikagumaak matiagbalin ang magna cum laude. Amangan no saan lang ang magna cum laude. No di kat summa cum laude. Kumusta ti exam mo, iho? Siyak ti may kadwa kang atuan, papa. Ay na, kablaawan ka, iho. Uray at darik-rik na, kansan ka na pa ni pagadalan. Ta dito'y kakat nga rod balay ang nag-review. Nangato pa'y lang tinaalam. Masigurado ka may saak tumot nga umuli iti entablado ang mangawat iti pamadayaw. Masigurado ka cum laude kanto, iho. Saan tayo pa'y amang namnama, mama? Taditay amo, dagiti pasamak. Apay kumasana ka mang namnama? Imalakan samot kanyak iti kinasirib. Masirib nga kiwar iti piyesa ti Majong ti kunama. Di ka man mangdadaol iti mood alaklakayan. Sige, mama, papa. Mapanak pa iti silid ko. Diyak pa'y ngamin nakapelas. Kalpasan ang makapelas ka, umay kanto ijay kusina, barok. Nagmerienda kami kadagiti gagayam ko ijay kantin, yaya. Pinag-blow out dak adi na oras. Anya, mayat ka din tiriknam. Mayaten, yaya. Saan akong nga gulaw? Ket, agyaman ak unay, iti kanayon mo apanangas asikaso kanya, yaya. Dayta ti trabaho, barok. Saan ka di? Wen, ngamariknak, ti panangipatag mo kanyak. Napudno ka unay, nga agserbi kanyak. Anak ngamin ang ti pangibilbilangak ka, barok. Oray siyak matyaya. Kasla inamutan, ti pangibilbilangakan ka. Sikat inakariknaak, iti pudno apang matag. May kagkagumaan latamat ti apo ko tati agadal. Uray kas niya ti kasasaad na. Nagato ka no, tinaala na iti exam da. Uray saan anap na pa di pagadalan. Taijay balay dakat nga rod ang nag-adal. Self-study ako na ada. Nalay nga talaga ni Dennis. Masigurado ka na saya at masakbayan na. Gapo tanagpursike. Sana tubangkan kwa na, ti kinaadat sakit na. Madanagad aklag, tama nga no maidali. San mo't siguro, bakit? Mabali na malabanan na dayjay asakit na. May parit kan kwa na ti agpuyat. Ngam saan amaliklikan no kasjay nga agripaso. May mayat ko mangamin, no saan atay mabayag a kurso ti enroll na.
Kumaa. Nga may papilit mo't ngamin ni Soledad ti kayat na. Natulnog ti apo ko ta. Di na kayat nga ikan iti pagsakitan tinakam na ti inana. Mabalin ka di asan nga iti madyungan ti kanayon na papanam. Adda ka di nasaya ta masakbayam iti kamamadyong mo. Awan ti dakas ngar aramidag. Pagpalpalabasak laang iti oras. Pagpalabasan ko nam, ngem saan ka di nga dakwarta nga ipuspustam no agmadyong ka? Basit laang ti pustami kadagiti kakadwak. Basit, ngem no maurnong. Basit ka di pay? Manumot laang ayan, ti itay-tayak. Saan ka di ati basit nga agted-ted adanom, ket mapuno na ti dram no mabayag an nakataya? Kastamot na ita ibagbagam abasit a pagsugsugal mo. Si Kamet, nagbasit kunak lang arudan. Nasakit pa'y latinakam mo? Padasam manabilangan ti abak mo, manipod inrugim ti nakimadyong. Adda ka di nasayaat a nagunod mo? Itaman pa'y ana isarog ka dito balay. Awan mo't madyong ditoy. Awan pa'y ngamin cash ko, mama. Umutang ak kumapay lati kwartayo. Tapno mapan mo isugal. Sana para sugal ti kwartak. Agawid kan no pagsugal mo ti mayam. Isublik mo't laang inton malam, mama. Kadno maabak. Kasano kumama isublik? Saan ko nga rod apagmadyong? Adala pangaramata. Anya ko mati pangaramatam, aber. Adala gatangak. Naka-grocery ka matan, ta kinuyog ka pa'y. Ado pa'y mo ti karga ti refiaw. Ta nakita ki dinapana ki di balayaw. Apay na kami suot ni Soledad api manaw. Umutang kit din iti pagmadyong na. Saan ko ngay nikan? Nasaya ta saan mo ngay nikan? Kaslay na yunam ti panagsugsugal na no inikam. Kasano nga ta maikat na ti panagsugal na. Ibagaktuman kinikari, tasan na nga ikan iti kwarta, tapno awan pagsugal na. Dayla ang pakitsenda na ti ited na. Mayat nga agpaiso na ita na panunot mo, tapno awan pagsugal na. Awan latam mo ka na saya ta masakbayan ti manugal akas kenkwana. Imbag tanadanon ka dito'y balayo, Barok. Awan ka din ni Soledad? Awan, papa. Jak amuno na panan na. Napanuy-nuya na mapan makimadmadyong. Tadi mo mat ngamin paritan. Pasaray awanak ngamin dito'y balay, numapan iti madjongan, papa. Jay lapaggatang na iti kasapulan yo ti ited mo. Tapno awan pagmadyong na. Saan nga ta agumura? No saan ko nga ikan iti kwarta na, papa? Himbay nga minumututang kini mamayo iti kwarta iti kalman. Aniya? Apay nga umutang? Kita man ti libre tayo. Numanupay ti kargana. Kita agtuman nga agpaiso, papa. Jagmat kinit kita numanon ti kargana. Nadyak agkamali. Si Kati Kunada akatulong ni Dennis. Husto ka di, nana? Apay ka di balasang ko. Kasano nga amom? Kat di ka matamam mo. Saan anas kan ama-amwam no asino ak? Damagaklaan no sigod ka di analaing iti pagadalan ni Dennis. Anya ka di ti makagapo takayat mo amamuan. Basta nasingpat, kan nalaing ti ubing nga inaywanak manipod iti. Si kakaditiyaya na idi ubing? Wen, hanggang mas daawak no apay adamdamagam balasang ko. Apay ka di. Di naman ko lang mat. Kadalak idakin ni Suset. Kasta ka di. Magustuak ti ugali ni Suset agayam ni Dennis. Nasingpat kan nadayaw nga ubing. Jakmat damdamagan. Jak magustuhan ti panagsungsung batiyaya ni Dennis.
Ha? Napanikay dya balay da Dennis? Nagsabat kami jay tiyandaan. Dinamag ko no sigod analaing ni Dennis. Dinamag nakit din no apay akayat ko ama amuan. Nasingpatihaya ni Dennis. Ang mga nadala na isawang mo, amadi. Isuasan ang nasaya ti sungbat na ako nam. Diyak man amo iti dayjay ayaya ni Dennis. Kasla na dagsen ti darak kan kuana. Iti anya aga po. Namindua ka na pa ni Jabalayda. Ngam, awan mo tinakitak amadi nga aramid na. Amok pa yan. Apay asaan anasaya at ti panakisauna kanya. Asino ka di jay kunana akaadalam? Basit nga adda kamiding ititimid na. Blande ti buok na adi namot bagay. Tanangisit mo't nga rod. Ang mga ni Kati, yaya. Apay ka di? Dinamag na ngamin no nalaing ka kano. E di dinamag ko no asino. Kunana asaan ka no anas kan amaamwak ti kinasya sino na. Ha? Apay aday tapay ti dinamag na. Anya ka di ti panggut na. Adda atap ko. Amangan no nalalaing ka ngam iso, kat di na maaklon. Wano, amangan no atapen na anag-cheat ka. Nalabit ang nasakit tinakam na. Idi na nga itong tinaalak idi exam mi. Idi nito taiso, nababa tinaala na. Maawata kon. No saan nga apal, panagdwa-dwa ti adda iti panunot na. Apay akas to'y dagiti bag ko. Tila misita kan ti aparador. Madlaw anak kuso-kuso. Maria! Umay ka man ditoy! Darasam! Apay ka di, madam. Ay, adda ka di uram? Anya nga uram? Anya tinaramid mo iti silid mi? Ne, jak pa'y nagdalos dita, madam. Ni sir ti adda dita. Medyo naladaw pa'y nga rod arimwar. Ha? Anya ti binirok na? Taapay akas la nagkalkal iti silid mi. Ay, jak amo madam. Kasla makapungtot mo't arimwar. Nagdardaras ngamin. Ay, madam, napanan nyo anak kasapsapa. Napanak iti ayanda mama. Di na ka di amo tinapanan nyo? Di yo ka di imbagakan ni sir? Imbagta si Mangpatkan. Anya ka di ti binirok mo ta nagkalkal kay ti silid ta. Agsarita taman itinalapat. Kitaam da ito'y libreta. Apay ka di? Namin adu ang nag-withdraw kay ti kwarta. Ha? Ako Insugal mo ka di ti kwarta ta? Ay, ingatan ko kadag iti inususar tayo iti kusina. Di mo ipambar dagiti inusar tayo iti kusina. Taamok numano ti mausar tayo iti makabulan. Apay nga awan na bati iti bangko. Ha? Nangipanam iti kwarta! Saan ka din nga agong ungat? Ngimi na ngamin amin agagatangan. Naragsak mi nga awateng ka iti Lakbay Abroad TV, sanlaing atimek ti ili, nudiket pakakita anti, ayat ken bendisyon ni Apo Dios kada tayo amin, ditoy agtultuloy ti panakikadua ken panagyaman. Di ka din agong ungat. Ingatan ko kadag iti inususar tayo iti kusina, kan aminan. Di mo ipambar dagiti inusar tayo dito'y balay. Taamok numano ti mausar tayo iti makabulan. Apay nga awanin tinabati a kwarta iti bangko. Nangipanam iti kwarta! Ngimi na ngamin amin agagatangan. Sinalbagkit di. Impyar ko kan kati kwarta. Ti kunak kat idultulin mo. Saan mat gayam tayin sugal mo? Saan ko mat ngayon sugal amin Saan mat nga rod amakan ti kwarta? Tapno ibagak akinan mo. Insugal mo. Saan na maulit? Ha! Talaga saan na maulit? Tadikan ikan iti kwarta. Naliday ka mat, Barok. Adda ka di parikot? Agpaiso ti atapyo, papa. Awanen ti karga ti bangko mi. Insugal amin ni Solidad. Anya?
Oh, mas daw kami ngamin. Taapay nga umay umut-utang kininanang yo. Saan kon nga ipaigam ken kuana ti sweldo, papa? Dayta ti rumbang. Sayang no isugal namanan. Nasakit tinakam ko iti naramid na, papa. Ninamnamak nga daurnong mi. Sabali mat gayam tinangipanan na, tay timot sugalan. Manipo dita, saan mo nga ikan, tapno awan pagsugal na. Wen, papa. Siya kon ti grocery, ken niyaya Maria ti makitsenda. Rumbang laeng, tapno agnakam ti asawam. Yaya, sikat ti mapanag-grocery. Ha? Siyak, sir? Saan ko akadwan ni madam? Saanen? Gatangam amin na masapsapul tayo iti makabulan. Sige, sir. Saan mo aliplipatan ti resibo? Kitaak man ti magasto tayo iti makabulan. Ha? Apay ka di, sir. Itaman pa'y. Basta tong palam ti magak. Saan mo nga itad ti kwarta apaggatang mo kinisulidad? Sikat ti mapanag-grocery, kan makitsenda, naawatam. Matongpal, sir. Ita ka din, ti ipapan ko? Nakapunlas ka mo't yaya. Papanam ka di. Ha? Kuna ni sir nga adda kanu papanak. Mapanak pa'y kanu iji ayan na. Addan sa pangibaunan na kanyak, madam. Kasta ka di. Mapan ka di iti opisina na. Ha? Siguro, madam. Saan kan sama ta sigurado iti bagbagam? Kunam amapan kay ti ayan na. Ita, di mo amuno papanam? Kastoy na, madam. Saan nga ijay unag ti opisina? Ijarwar. Urayan nak siguro ijarwar. Saan nga ijay unag, ma'am? Apay asaan asyak ti imbaga na amapan iti ayan na. Apay asika? Diyak mo, madam. Damagan yun to, ni sir no apay. Ingka nga rudan, tapno makaawid ka dagos. Saan ka ngagbaybayag? Matungpal, madam. Sige, inakon. Hello, sir. Aday bagak. Kanya day tayaya. Idi ngamin agrobatak amapan iti grocery. Dinamag ni madam no papanak. Saan ko nga imbaga amapanak iti grocery? Tama nga no ibaga na nga isuntimapan kat alaan na ti kwarta. Anya nga ro timbagam? Imbagak nga adda pangibaunam kanyak. Ang agkita tapay itirwar ti opisinam, sir. Nasayata amom tinaramid mo. Sana rumbang agigamit ti kwarta ni Solidad. Tama nga numapan naman ni sugal. Ay, iso ka di asya akong tinangtedan nyo iti kwarta, sir? Wanyaya, insugal na ngamin amin na kwartami iti bangko. Anya, kasta ka di, sir? Ay, una yan. Saan pa yan nagsweldo ni Gary, mama? Umutang ako mapa iti kwartayo. Awan ti so amin minidya balay. Saan mo pagdanagan ti usarin nyo iti kusina? No makita ti asawam nga awan na kita, iso ti makambo. Ha? Anya ti kayat mo asawan, mama? Amo mi anagswildon. Ngam dinan itad kan kati kwarta, ta isugal mo maot. Just kikakide. Di ka mabaen iti asawam. Imbaga na kada kayo ti maipapan iti day taabanag? Asino kumati pangibagaan na? Iti ka di sa bahalay. Agyaman ka, tadi na ka kinabel. No sa bahalilaang, ang mga nutim mayab day tapos tisom. Oy, imay kamatan dito'y pagadalan, Dennis. Mayat ka din ti Riknam? Unsuset, saanan ang modular ti panagadal ko? Takababain mat. May salangan na si Mestre. Malpas tayon. Ay, naikarkarigatan tayo umutlaangan, iti manu atawan. Inton makaturpos tayo. Kasla na po nas to aling at tibanog tayo iti pagadalan. Nang runa iti panag-intern tayo. Diyay kunada nga rudan. Rigat pa'y nga umuna, sakbay ti baligi. Agpaisot ako nam. No awan ti rigat, awan mat ti baligi. Amom, idida mo.
kasla nagbayag ko nga urayan ti panagturpos tayo. Apay matan ako ng dayta. Gapo, tamabayag ti kina doktor. Ita, kasla imposible, adandanin ti panagturpos tayo. Naggrocery ka, Maria. Para may saabulan samot ng dagiti ginatgatak mo. Ay, day tatibilin ni sir, madam. Nagpagatang pay iti inkargak iti ref. Ayan nga rod tinabati a kwarta. Ay, insublik amin abarya, madam. Day tangamin tibilin ni sir. Anya? Sika talagang tipyaran na nga agatang kadagiti masapsapol diti balay? Saan ko ngamin nga isugal, madam? Anya? Ulitin man timbagam? Ay, sorry, madam. Ay, anyat na ibagakon. Ay, nailawan ko laang, madam. Saan ko ang magustuhan ti tonada ti panagsarsaritam si ka, Maria? Ay, sorry manan, madam. Ay, dita kayo na. Tama pa anak pa'y agdalos ijarwar. Sa anak pa'y ngamin anak kadalos itay. Iso ang mapanak pa'y, madam. Pag may saan dakit din, saan ang mapalin ti kastoy? Papanan nyo ka di adwan? Mayat matikukuyugan nyo. Mapan kami di library. Umay ka kadimat? Saan ang tadaur urayak? Jay kalaingan iti klase tayo. Kasta ka di? O sige nga Rod. Mapan min aramiden ti assignment tayo di library. Anda ka di assignment tayo? Anya subject? Nalipatam ka din ti assignment tayo iti psychology? Ha? Ay, nalipatak mat nga agpayson. Ay, umayak mat nga rod, taaramidak mat. Narigatan no nababati grado. Wen kasano nga agsuma cum laude ka no nababati grado? Mas daaw kanto, no may saak ang makaawat iti pamadayaw, inton agturpos tayo. Iso adinak isam-isaman. Congratulations, gayam. Itapay laang. Kablaawan kan. Makakatawa ka ni Cathy. Nalaing ti panagkita na iti bagina. Bayam laeng, agar arapaap jay tao. Pagustuam ti gayim mo. Kasano ko maamagunod na ti pamadayaw kat nababamat ti maala na no da eksamen tayo? Dayjay ti kunada, apam madayaw iti arapaap. Kasano kumamat dayjay? Makaawat iti pamadayaw, babaan iti imahinasyon. Kasano mat? Mabalin ayamat. Mabalin kan ni Kati. Nagsweldo kan saan ka di? Wen, nagsweldo akon. Pinaggrocery, kan pinaggatang iti masapsapol iti kusina. Kanim Bangkok, tinabati. Apay adi mo intod kanyak, tasyak kumati ng ideposito. Manuatawan na sikati ng nang tidak iti sweldok. Ita, siyak matan ti makaam mo. Kasanungay no damot kayat ko agatangan. Ibagam kanyak, tagatangag. Awan mo't siguro ti reklamom. Di na ka din ikan iti kwarta? Jak kayat nga isugal mo ti nagbambanugak. No kayat mo ti agsugal, bukod mo asapol ti isugal mo. Nalabos ka mat, no di nakman laikan iti kwarta. Mapabasol na ka di? Sinayang mo ti urnong ta. Inyibos mo iti sugal. Payakas ta ti langam, anya ti pareko. Ad-adakit din atal ka ni Gary ti katulong, ngam siyak nga asawa na. Mapabasol mo ka di ti asawam. Amkan na nga isugal mo ti kwarta. Imbagak mat asaan akon nga agsugal, mama. Ipakita, ngagbalbaliw ka. Tapno agsoble ti panagtalok ti asawam kan ka. Anyang ro ti aramitak. Agaramid ka, iti nasayaat. Ti pagsayaatan ti pamilyam. Saan akas iti sigod akanayon karumwar amapan iti sugalan. Nagrigat ti awan kwarta na. Maikaw ak awan na pulos igam ko ak kwarta, mama. Agsipod ta kwarta akanayon ti igam mo no ingka makisugal. Iso alipata mo ti kwarta, kan ti sugal. Mabalin ka di mo't alipatan ti kwarta, kat iso ti kapatgan iti biyag, mama. Rabiin, Barok,
Ingka maturugan, dakas iti salunat mo ti panagpuyat. Masapulan na nga to ti maalak, iti sumarunong eksamin mi. Para kanyak, an-anuam tinangato apam madayaw, no maidalit kamat. Yaya, madlaw ko, kat napatagkan ka ti salunat ko, ngam ti pamadayaw ang magunod ko. Napat patag ti salunat ngam pamadayaw. Uray ikanda ka iti pamadayaw, no naidalit kanto, awan to't serbina. Sige, Yaya, tugpalan ka. Maturog ka, tapno di ka unay madanagan. Wen nakunakon, kapapatgan ti salunat, iso nga aywanan. Kasanon, no saanan asyak ti makaala iti pamadayaw. Adon tinagbaligi nga awan nagunod da pamadayaw. Ngem ado met tinakagunod iti pamadayaw, ngem awan dan dito'y abiyag. Makariknan isolidad iti panakaikawa. Gapo, tasaanan nga ikan nila kay na iti kwarta. Baya masagabaan na ti mading haramid na. Sinayang na ti urnong da. Saan ka di analabas no dosaan? Kasano ngagbaliw no sumuko ka adagos? Balagan ka. Saan mo ngay kan iti kwarta tapno agbaliw? Tapno malipatan na ti agsugal. Dandanik ikan itay, ngam napanunot ka, amapan naman ang isugal. No inikam, kaslaim baon mon amapan manin agsugal. Laglagi pam, dakkel ti impaabak na. Urnong da nga agasawa. Nyala, saan ko ng ikan? Masyanak lang amin no makita ka nakakaasi ti laganda. Ada-ada amay gumon iti sugal no ikam iti kwarta. Bayam dita, tawan matidakas ama pasamak kan kuana, nga uray awan kwartana. Naturog ka din ni Dennis. Wen madam, apay ka di, ada ka di ibagam kan kuana? Nangag ko ti saritaan nyo itay. Apayakas jay ti imbagam. Anya ka di ti imbagak asaan mo ang nagustuhan, madam. Ti imbagam nga awan serbi ti pamadayaw. Madam, saan ka di anapatagkan ka ti salunat ti anak mo? Apay kumaasaan anapatag? Siyak ti inana. Yaya kalaang. Yaya ak nga agpaiso. Iso akit kita ak ti pagsayaatan na. Saan kat at ipagdaksan na? Pagdaksan na ka di ti pagayatak a makagunod iti pamadayaw? Tapno pa kaidayawam, madam? Nga uray maidalit ni Dennis? Bastos ka, katulong! Kaya't mo ka di tapapanawan ka! Naragsak mi nga awateng ka iti Lakbay Abroad TV, no agregat ka, laglagi ipem. Ada ti bendisyon ken ayat ni Apo para ken ka, dayto iti balay amang iparik na ti ayat ni Dios. Yan. Pagdaksan ka din ni Dennis ti pagayatak a makagunod iti pamadayaw? Tapno pa kaidayawam, madam? Nga uray maidalit ni Dennis? Na, bastos ka, katulong. Kaya't mo ka di tapapanawon ka? Okay laang, madam. Basta ay wanam anaimbag ti anak mo. Katulong ka laang. Amok ti pagsayaatan ti anak ko. Ammom ka di, madam. Jack kayat nga agpuyat ni Dennis. Tama nga no agulaw manan. Napatag kanyak ti salunat na. Ha! Agimpake kan. Pumanaw kan inton bigat. Yaya, apay dagita gargarat mo. Bastos day ta katulong. Pagawid akon, tadumot di ta ti maala kasukat na. Saan ang mabalin, mama? Awan ti makaartap kan ni Yaya Maria. Ha! Di mo ko na nga artapan nak day ta katulong, iho? Mama, agduma kayo iti pagrebangan kan posisyon dito'y balay. Sikat inak, kat isumot ti yayak. Kat, isakit mo day ta, Yaya? Jak isakit, ngam jak kayat apumanaw. Anya ti makagapo? Apay adi mo kayat apumanaw? Mama, nagbalinan apa sa tibiyag ko.
Di nakpulos binaybayan. Nariknak ti panang ipatag na kanyak. Apay, asino ti kasuron mo? Bastos day di akatulong. Papanawag ko ngam insakit ket din ni Dennis. Apay ko maapapanawam tinasing patakatulong. Uray siya, jakmat umanugot apapanawam niyaya. Apay ka di apag may saan, dak. Ibagam man niya ti basol na. Apay apapanawam. Bastos nga rod. Di nakamo a respetuan, kat siyak ti amo na. Ibagam man no kasano abinastos na kakunam. Sug-sug-sugan na ni Dennis asaanan nga agrepaso. Awan kanot serbi ti pamadayaw. Panawan ka man langan. Mapanak langan iti ayanda, mama. Ita, tawan ni Solidad. Kaya't ka makasarita, yaya. Anya ka di tinapasamak. Idi madama ti panagripaso ni Sir Dennis, idi rabii. Imbaon ko amaturog, tarabiin. Ngamin, jak kayat ngagpuyat, sir. Dahita ka dilaang. Imbagan ni Dennis nga amangan no nababati maala na iti eksamin da. Amangan ka no naawan magunod na apamadayaw. Ket? Imbagak anapat patag ti salunat na ngam ti anyaman apamadayaw, sir. Iso anapan betan naturog. Anya ti pakainaigan ni Solidad iti napasamag. Apay anak kapungtot. Nangag na ngamin ti imbagak, sir. Imay kat dinamag na no apay ka no nga imbagak ti kasjay. Anya matinsungbat mo? Imbagak, anapat patag ti salunat ni Dennis. Tama iparit nga rod ti agpuyat kan kuana. Iso aday jay, nagpungtot ni madam. Itay bigat kapay ngayon may dito'y balay. Apay adi kapay lagaway. Di yu ka di kayat ngagyanak pa'y dito'y balay, mama. Ne, nagaapa kayo ka di iti asawam? Itaman pa'y. Pag may saan dakit din iti balay. Napatpatag da di akatulong am siyak. Imposible da ita. Adala siguro saan niyaw ang nagkinawatan nga gasawa. Idi papanawak ni Maria. Inggawid da. Idi siyak ti pimanaw ta imayak dito'y. Didak pulos inggawid. Nambaram ko mamang papanaw iti yaya ni Dennis. Manipod o beng? Di makal ngamin ti ulo na, mama. Nagtubo pa yan ti Sara na. Kasla imposible ngagbalbaliw ni Maria. Amok ni Maria. Pati kadida kayo? Kat dayjay ayaya ti ayunan nyo? Saan bahat nga iti kasta? Ngam adala siguro saan nyo ang nagkinaawatan. Anya ka di tinagpasugnudan ni Solidad, Barok? Jak manamukin kwa na, papa. Saan mi ngayon palubos a papanawan na ni Yaya Maria? Dayjay lang met, papa. Unay lakit din ni Solidad. Kasla ubi ngagpampanunot. No kayat na ti agyan dito'y balayo. Bayan tayo pa'y, papa. Saan ko mata pinapanaw? Agawid no kayat na. Amo na matidalan nga agsubli. Wen, makamiris tumatla siguro. Nasaya at matumakamiris, papa. Ngam no papanawin na tinabayagan na katulong mi. Jak ipalubos. Ken sana kayat ni Dennis apumanaw ti yaya na. Napan kayon samot ijay balay, papa. Wen, agrubrubat dagiti agama itay napanak. Didak ka di dinamag? San mat? Dinamag kuno apay apimanaw ka. Kat kunamat ni Gary, adi nakakanumat pinapanaw. Sa anak nga gawid, aging gaadinak umay sukunan. Kasanuno di nakaumay sukunan? Saan ka din nga gawid? Saan, papa? Di tuya kun balay nga agnaad. No di mo kaya ti agawid. Tulungam nga rod ni mama may ti trabaho dito'y balay. Agluto, agtalos, ken aglaba. Anya? Umadani man ang midterm exam tayo. Itapay lang, rugya kong tagrepaso. Masapul asyak ti kangatuan ti maala iti test. Kanayo nakmat nga agripaso. Ngam saan ko lata maartapan ti kinalaing ni Dennis.
Nalaing nga talaga. Naira na laeng mat nga iti kalabas kat basi tinaalak. Ngam ikarik. Daytoy sumaruno, syakton ti kangatuan. Isaganam nga rod tay blowout mo, ah. Ilibre na kami ija kantin. Kasla jay ar-aramida ni Dennis no agtap iti test wano quiz. Day talaga yan. Chicken feed lang dagita. Talaga mata. Ngam, apay nga awan pailaang ni Dennis. Apay ka di ano awan ni Dennis kat napalalo adanag mo. Dagiti kalabas nga awan kapay. Ada jay kalat nga agabsent oray madama ti test. Tapay. Itaray day di ospital. Taday jay nga min sakit na. Ay, kaasiman. Barok, di ka kadipay mapan iti pagadalan. Papana ko niyaya. Insapar ko lang tinag-advance review. Adda nga aming report medya school. Anya ka diti kayat mo nga isaganak a meriendam to. Saan niyaya? Mga naktulangan iti kantin ti pagadalan. Kasta ka di, Barok. Ang litlikam, dagiti maiparit akanam, laglagi pom kumaday ta. Danag mulakin din aya, yaya. Tanda anak amin nga iparit mo. Ay, saan asyak ti mangiparit? Ti doktor mo. Iso amasapol nga agtungpal ka. Unyaya, agtungpalak. Kunak no saan ka manan nga umay? Nag-advance review ak ngamin para iti maangay a report tayo. Ha? Ita ka din di pa nag-report tayo? Wunmat. Imbaga ni sir, idi last meeting. Sigurado asi ka nga rod manan tinakasagana nga ag-report. Ay, nalipat ang data report. Saan ka nag-review? Saan ka nakasagana? Niman nga rodan Dennis ati kasla professor ay jasango. Isagana tamat ti questions ta. Isagana kun ti adoan narigat a questions ko. Sige. Intun masong batak ti saludsudyo. Ag saludsudak mat kada kayo. Delikado nga rod no kasta. Amangan numangtad ka mat iti question ajak masungbatan. Payakan ayon mo akitaan da ita silpon mo, Solidad. Pidutam sa intun kuan idisom. Kitkitaak nga rod no ada text ni Gary. Talaga nga awan, mama. Awagam wano sika timang text kan kuana. Awan mo't nga rod load ko. Sa may sa, apay asyak ti umuna nga ag-text kan kuana. Nangalaan na iti swerte na. Apay asika pa iti napanakal. Kat sika lang arudan ti nakabasol. Nagsorry akmatan kan kuana. Mabali na nagsuri ka. Ngam, ti sakit tinakam nga impay mo kan kuana. Saan maagasan iti panagsuri lang. Dakal nga min akwarta ti impukaw mo gapo iti bisyom. Kastoy gayam ti madi nga itdan ti madi abisyo. Ita kadilaang mapanunot mo da ita, kat bakbakatan kan. Amom kumada ita, no nanakam ka. Awan mat ni Solidad, napanan na ka di. Napan siguro nag-load. Dimbawat iti pag-load na, tanabayag ka no asaan ang naludad, cellphone na. Saan nga ta nga iti madyungan man ang tinapanan na? Makamun ano iti madyungan man ang tinangipanan na itiintad ko abasita kwarta. No itay pa'y apimanaw anapan nag-load, at dako man. Malaksid no nakitungtungtung pa'y dita. Ay, saad lang agkamali ang mapan iti madyungan. Sayang lang di intad ko apaglod na kuma. Mamuag tula nga madyungan tinagturungan na. Pagsasawa ka talaga. Iso nga inikak takunana nga awagan na ni Gary. Kaya't ko kuma nga ornosen dati linanganda. Kablaawan ka, Dennis. Good performance ka, kuna ni sir. Nalipatak tumat ngamin data report. May saak kumamat at imakdar ang nag-report. Masiguradok ana nga to ti gradom ka ni Sir Dennis. Sika kano ti kamayatan iti report na. Nasungbatang pa'y amin asaludsud da kan ka.
Ket sapay ko ma. Tainton madanon ti panagturpos tayo. Ket nasalun atak pay. Kasano ka di ti panagriknam ita? Madi ka di manan? Saan met? Ngam saan tayo nga ammo. Dagiti mapasamak iti masungat. Sa bagay. Saan tayo tanggal dagiti pasamak? Ngam agtalag tayo kumaiti kaasi ti apo. Naliday ka matasimang bat, papa? Saan ko asinukon ni Mama Medyo balay dalolom? Tabarang agbaliw. Nadamag ko anapan kanumanan ije madjongan iti kalman. Inikam ka di iti pagsugal na? Saan? Diyak mo no nangalaan na iti insugal na. Inikanda nga ta. Mapanak to agpasyar ije iyan dalolo. Kalpasan ti klasek. Anya ti aramida mi dya, iho? Inaklag pasyar, papa. Saan mo asukunan ti inam? Bayam nga agyan ijay, tabareng agnakam. Dimawat ka ko dam iti pagload mo. Ngam sabali tinapanam tanapan ka na kimachong. Kunak namin no umado ti kwarta. Ad-addamot anaabak nga ma. Ay, talaga nga awan manaknakam mo. Naigumon kan iti sugal. Ay, bimabayan ka manugal. Kunak ano saan ang maabak? Ay, di ka nagrason pay. Uray siyak nga inam, lukwam. Ay, sinalbag ka kiday. Manumot lang day, Jane. Ay, saan ka na dumawdawat kanyak iti kwarta? Tatalaga, di kantonikan! Agyaman na, taumay nakmatla sukunan iho. Sukunan? Imayak, taipakaamukan ka ang nagungat ni papa. Taapay ka no anapan ka manan nakisugal. Ha? Kasano nga muna anapanak nakisugal? Napanak lang nagbuya. Sa anak ang nakisugal. Saan akas ta tinakadanon kan ni papa? Nakimadyong ka, kat naabak ka kano? Asino ti salawasaw anang idanon day taken ni papam? Saan kun adinamag? Apay ngamin anapan ka manan nakisugal. Kunak man lano may naksukunan. Ngam saan mat gayam? Tama di addamag tinsangbay mo. Naragsak mi nga awateng ka itilakbay abroad TV, no agregat ka, laglagi ipem. Ada ti bendisyon ken ayat ni Apo para ken ka, dayto iti balay amang iparik na ti ayat ni Dios. Mama, saan kun adinamag, no asino tinangidanon ken ni papa? Apay ngamin anapan ka manan nakisugal. Kunak man no umay naksukunan. Saan mat tama di addamag tinsangbay mo? Mama, ikagkagumaak ti agbaligi para itinasaya at amasakbayan. Hanggang, sika, sabali ti ikagkagumaam. Dandani ka kadimot laangan agturpos, iho? No ipalubos ti Apo, mama. Sapay ko ma, taawan tubang iti panagturpos ko. Oh, adan tumatlaangan anak ko, doktor. Mama, sardangan niyo kuman ti agsugal. Nakasaom ka din ni Mamam, Barok? Unyaya, namnamaan na amapan kusukunan. Apay adi mo sinukon. Imbagan ni Papa, nga awan ng papanaw kan kuana. Isu amakamumutan nga gawid no kayat na. Ay, kasanon no agururay iti mapanmang sukon kan kuana. Saan mo takayat ni Papa mapansukunan? Ay, nasakit nga min tinakam ni Papam. Tapi manaw, adi damot pinapanaw. Barang ano agkapyadan tumutlaan. Awan papanan na no di kasta, Barok. Basit mo't abanag ti saan daan nagkinaawatan. Dakkal kanwa kantidad, ti impaabak ni Mama iti sugal. Ay, kunak no basit laeng. Takasta ngamin ti imbagan ni Mamam, Barok. Di mo ka di pa'y malagip ti agawid, ket umadanin ti panagturpos ni Dennis. Dinak nga tao may sukunan ni Gary, Papa. Saan mo anam namaan? Saan ka kumaamakipin natangkan, tas sika ti ayan ti biddot? Sika ka di tinangibagaan na panak manan nakisugal, Papa. Nakitam ka di anapanak iti balayo.
Ado ti tao amabali na makaidano ni ti asawam. Asino nga taday di asiping ti dila na? Amo met ti tattao, nalaingda nga agidanon. Ketapno awan idanon da iti asawam, san ka nga agar-arami di iti may kaniwas. Nagadungamin ti tao aman nakibiyang. Sana maliklikan ti kunam aman nakibiyang. Isu a kasayaatan ti lumiklik. No amo madakas, saan mo nga aramiden? Si kamanen ti mapan a grocery ken makitsenda, Yaya Maria. Ay, sir. Diyo ka di kayat nga agawidan ni Madam ditoy? Adaken ko ana dayta. Saan ko matapi na panaw? Ay, amangan nururayan na kayo amang sukon kankwana. No siyak ti nakabasol, nabayag dayta agpat na gadyak mapansukunen. Nga misuma ti nagkamali. Ang di mo't la agawidan, sir. No sukunek, amangan no agpanakal. Kat saan na amarik na kagurak ti panagsugsugal na. Ay, adda nga rod kada kayo amang urnos iti amin, sir. Ay, amuyo, panagriknakat, siyak sa ti makagapo no apay apim manaw. Ngam saan anaing kalintigan ti panang papanaw na ken ka ngawan mo't basol mo. Ay, saan ko mat siguro apakabasulan? Ti pananghiyalikakak iti salunat ni Sir Dennis. Saan ka di, sir? Hustulaeng ti inaramid mo, Yaya Maria. Apay adyak na panunot adagos. Adagayam sing-sing iti ramay ko. Ti wedding ring mi kanigari. Inak isalda, tapno adda pagpuunak. No mga bakak, inak tumat latubusan. Mayat tinapanunot ko. Mapanak iti pawn shop. Inak isalda ti sing-sing ko. Dinak nakita ni Solidad nga adda dito'y kalsada. Nakita ka naggapo dita pawn shop iti asideg. Ay, inakagdamag iti pawn shop no anya ti naramid na ijay. Sinalpag. Insalda na ti wedding ring ni. Tubusak ti singsing. Saan ko nga urayan ti taning na. Ay, awagak ni mama. Taalaan na ti resibo kini Solidad. Hello mama. Mabalin ka di nga umay kayo dito'y balay. Apay ka day. Ada ka di parikot, barok. Sana mabalin na pagsaritaan tayo iti cellphone, mama. Umay kayo kuma dito'y balay. Parikot ka di dayta? Ala, dito ito balay ti pagsaritaan tayo. Ala nga rod, ubayak dita. Apay, awan ka di trabahom ita. Impier ko pa lang ti opisina iti assistant ko, mama. Urahin kayo. Ay sige, agrubwatak, ta umayak. Agyamanak, mama. Papanam, tagrubrubuat ka? Imawag ni Garey. Ada ka no importante a pagsaritaan, may. Anya ngay dayta? Mamuak no agsarita ka, may. Isu nga roda mapahanak iti balayda. Kaslad da sabaling agparparik na kanyak. Anya ngay dayta nga agparparik na kan ka. Tsak mawatan tiriknak. Kaslad da pakadanagak at tsak amo. Na mga nupuyat mula dayta. Ay, ingka ka maturugan. Puyat ko nga tangag paiso daytoy. Kaslasaan matikunak. Ingka ka aginanahan. Nasaysayaat no aginana ka. Imbagta nakasangpot kayon, mama. Importante ti pagsaritaan tayo. Anya ka di dayta, anak. Nakita ka naggapo ni Solidad iti pawn shop. Napan ko dinamag iti empleyado ijahin no anya ti inaramid na. Kat insalda na ti wedding ring mi. Anya? Ne, apay nga insalda na ti wedding ring yo. Awan siguro ti pagsugal na, mama. Isu nga insalda na ti wedding ring na. Ay, sayang ti singseng no saan amatubos. Talaga asayang dayjay. Mama,
Saan anapatagkan kwa natin sagot ko asingsing? Inda kita ang tirisibaw, ta sigurado nga adda itibag na. Kat siya akon ti magtubos. Adda ka din dyan, anak mo? Talaga, kurang ti panagpampanunot na. Anya ka di ti inaramit na. Agasam, ta nakita ni Gary ang naggapo iji pawn shop. Napanagdamag ni Gary no anya tinaramid na ijay. Insalda nagahayam ti wedding ring na. Anya, ay unay lakit din. Isugayam nga awan manen dito'y balay. Anya klase ti panagpampanunot nga daken kwa na. Nakula pa na talaga ti utag na. Di na namo ti araramidin na, gapo iti bisyo na. Kastan sa ti tao nga da bisyo na. Di nan makita ti pagsayaatan na. Kasaritam iti nalapat no sumangpag. Anya ka di tibag na, idi kalman aya. Jak nakita no anya tibag na. Ingka kita ni ti seled na. Amangan no adda ijay. Oh, adto iti resibo, iti panangisalda na iti singsing na. Ala, tayo naktubusan, kababayin ka ni Garay. Anya nga ti aramidan ta iti anak ta. Kasano amay kat na ti bisyo na. Saan asinokon ni Garay? Tapno awan pagsugal na. Ngam insalda na kat nga rod tinapatagabahan na ag. Dayta kat insulto iti biyang ni Gary. Agpara nga sana napatagtisingsing kan kwa na. Isugaro da siya kung timang tubos ta nakababaid kan ni Garay. Unay kat ngaminin ti anak ta. Talaga asaan na pa'y amaliklikan ti panagsugal na. Dandanita yun agturbos. Wan, kat si kanton ni Doktora Suset. Kat siya tumatan ni Doktora Cathy. Kat ni Dennis. Dr. Dennis man. Naunday ti panaguray tayo iti panagturpos tayo. Ita, madano nan. Iti ungto tinaunday a panaganos. Dumtang ti baligi. Wanyag paiso. Nagananos tayo iti mano atawan. Ita, apitan tayon ti baligi. Kat day ta baligi. Isu ti pagsamakadan tayo iti masakbayan. Mapanak to ijay abroad. Ijayak nga agtrabaho. Saan mo kadiya kayat dito'y pagilian tayo? Basit ti sapol dito'y. Imbag ijay abroad, tadakkel ti sapol. Kasanungay barok, agturpos ka. Ang di pa'y nagawid ni mamam. Uwan nga rugyaya. Amo namat. No saan na sumangpat? Adda kayo mat ni papa? Ang rumbeng nga adda ko man ni mamam. Saan ka de? Uwan ko ma, yaya. Ngam saan na kayat ni papa asukunan? Sumangpat ka no kayat na. Naragsak ka de? No adda ni mamam? Kumaa, tapno naragsak tayo amin iti panagturpos ko. Rumbeng laeng barok. Ninamnaman ni mamam nga adda pamadayaw amagunod mo iti panagturpos mo. Saan da nga imbaga iti pagadalan no adda award mi? Ta sorpresa ka no. Mabalin ka di nga isagot mo iti anak mo nga graduar iti kinadoktor ti panagbalbaliw mo. Ha? May santon a doktor ti anak ko, papa? Sigurado nga ibain na ka. Gapo iti kinamanugal mo. Kasta nga ta, papa? Masiguradok na ita. Agbaligi ti anak mo. Ngam si ka nga inana. Di mo pala na isardeng ti bisyom. Kaya't kumot ti umatendar iti graduation ti anak ko, papa. Di dakmat binagaan. Makumikom dayjay. Saan ka kuman nga agpa-importante? Sika ti umasideg. Mabainak nga agawid, papa. Amangan na agungat ni Gary. Gapo iti inaramid ko apa nang isalda iti wedding ring mi. Agkid daw ka iti pamakawan. Sika ti nakabasol. Isu asika ti agpakumbaba. Apay nga imay ka dito'y balay da, papa. Sika katulong. Madam, saan da nga amo nga imayak?
Nasao nga ni Sir Dennis ang naragsak ka no adda ka iti graduation na. Ha? Agpaiso nga imbaga na daytaken ka? Wen madam, iso nga agawid kayo kuman. Kasano no agunget ni Gary? Ti kunana, di nakakanumot pinapanaw. Nalawa ka no ti ruangan asarkam no agsubli ka. Iso nga agawid kan madam. Talaga nga imbaga ni Gary dayta? Wen madam, numan agunget ni sir, agkid daw ka iti pamakawan. Sigurado, awaten na ka. Nagsingpat ni sir. Sige, ipagpagapok iti graduation ni Dennis. Mapanak iti pagadalan da. Wen madam, umunaak nga rudan. Mangisagana ak ngamin para iti graduation na. Kablawan ka, Dr. Dennis. May saka asuma cum laude. Kablaawan ka, iho. Dinak pinay. Ti isagot ko kan ka, kat ti panagbalbaliw ko. Ikari, agbaliwan ko una. Tapno maibagay ak nga ina, ti may santon a doktor. No agpaiso day tang imbagam, ti pamilya tayon ti kararagsakan. Maaramid mo ka di, solidag? Ikarik, Gary, kat pakawanan ako ma. Saanan ang maulit ti mading aramid ko? Ikatakon ti bisyok. Kababain mo't iti anak ta. Kablaawan ka, Sir Dennis. Agyaman ak unay kada kayo. Kompleto tayo itang aldaw. Aldaw ti panagbaligik. Agpapicture tayo man nga rod amin. Pagbaetan tayo ni Dennis. Adupay tilakok nga ikan. Sapay adapay klasik inton 2:00. Uray siyak nga rod. Maipaibos tamat siguro. Aginggat pangal daw tilako ta. Sapay gumatangak pa'y ti agas ni nanang. Awan manan agas na. Awan manan agas ni nanang mo? Naibos nga rod. No kumaro ti asmana, marigatan nga umangos. Kaasi ka man. Saan lang at aramatam iti pagadalan ti paggastusam? No di pati agas ni nanang mo. Ay, manipod nga rod kimaro ti asma ni nanang. Siya kon ti aglaklako iti makalapan ni tatang. Agmay-may sa kamutkit di nga anak. Iso dakda kayo lang ti agkakabalay. Sa bagay, da kayo kat adu kayo. At adu mo ti ilutoy a pagsasangwan nyo numangan kayo. Nay, apay nga da ka nga minmanin dita kusina. Uyak ka lang aruden nga uyak. Anya ayat yar aramidem dita. Ay, ubayak la ko mauminom itinapudot adanom. Awan mo't gayam karga titirmos. Nalipatan siguro ni Amy a kinargaan. Kaputa nagdardara sa napanidya-tsindaan. Imbaglakit din ta nasimput ti balasang ta. Kayat na ti aglako iti ikan, kabayatan nga agad-adal. Wen nga raod, ado dita ti babalasang, ngam di da kayat ti aglako iti ikan. Alang si kanaw. Ay, bareng makaadal tumot iti masungad nga aldaw. Tapno saan tulatan nga aglaklako iti ikan. Lulakit na anos kan nasait, awan papananano di makaadal. Sapay kumatamanayon ti salon at na, lakay. Saan akas kanya ka na idali? Nagbakasyon ti driver tayo. Kasano itan? Kunak namin asursurwam ti agmaneho. Tapno adag maneho no awan driver. Bayan nyo, padasat ti agsursuro, numalpas ti klasik, papa. Mangala kayo ti mangisuro kanyak. Saan mapariko ti mangisuro? Ado dita ti maala.
ti parikot, kat addakan ka. Kaya't mo ka di, wano saan. Bakantiak iti bigat, papa. Mabalin iti alas 7, aginggat alas 9. Ba't lagayam? Idi pa'y nga ibagbagak, ngam kaslasaan ka nga interesadong agsursurong agmaneho. Rugya kon ti agsursuro, papa. Sa nabali, tamalam ti klasik. Iti Martes ken Huwebes laeng nga da klasik iti bigat. Ala, awagak nga rudon ti umay mangisurukan ka. Tapno makaala ka ni ti lesensyam nga agmaneho. Saan ka di nga awan klase ni Lloyd itaabikat? Saan ko nga mo, ma'am? Nga madama kadwa na arimor itay, ma'am. Asino day ta akadwa na ako nam? Lalaki, ma'am. Inruar dati lugan. No inruar dati lugan. Ang mga no ti mangisurukan kwa nang agmaneho. Agsursuro ni sir nga agmaneho, ma'am? Wen taawan nga min ti driver. Iso amarigatan tayo. Kat, ni sir ti agmanehaw no awan driver, ma'am. Kano agad adal mo? Sursurwan na ti agmaneho. Sa bagay, ada kutsi na ngam di na matammo ti agmaneho. Day takat nga rod. Sa bali pa iti mangimaneho kan kuwana. Iso ana saya at no sursurwan na. Inkarga met di tabiga o ti basit nga ikan na nakalapak balasang kau. Basit ti nakalapak tanadawal ti baybay. Inaklay sursuron di ta kalsada, tatang. Basit no ipan ko pa'y langi di tsindaan. Ala, agan anus ka anak ko. Naimbag tula no nalina ka di baybay. Nawadwad tumanen ti makalapan ngayon kailakaw. Anyarod nga'y tatang, no isungarod tinakalapan nyo. O sige, inak nga rudan, tapno makalako ak at makaawid akadagos. Adapay klasik inton malam. Di met ngamin makalakon ni nanang mo. Naidalit may. Ano sa kun atatang, no sa bali ngamin ti mangilako, adumat ti alaan da aganan siyada. Wen nga raud, nalabas met dagiti daduma abayar. Nabarat dalaunay. Gumudwada may titiganan siya. At nagrigat ti agkalap. Oh, ada ka matiti kalsada nga aglaklako? When friend, basit ngamin tinakalapan da. Isursur ko lang. Uray siya nga rod. Siguro, no makadano nakitipong to dahito akalsada, nalakok mo't aminan. Dita ka nga rod akalye, Tadituyak mo't bangir. Sige, tapno saan ta nga agsinsinorot. Agkita tanto langan, ije pagadalan inton malam. O sige nga rudan, tapno makalako ta adagos. Ala, agsinata nga rudan ditoy. Agkita tanto langan, ije pagadalan. Mapan kayon samat di takalye nga agturong iti barangay iti asidag ti baybay. Wen, papa. Imbagi jay taman manutilugan. Mayata pagpraktisan nga agmaneho. Unag paiso, madino iti highway, tado ti lugan. Umay kayo ka di, papa? Wen, inakitaan jay bagbagada alote alako. Mayat ijaya pagpatakteran iti negosyo. Plano yumanen ti agpatakder iti negosyo iti igid ti baybay, papa? Wen, mayat ti agnegosyo ijay. Tawan pa'y dadak kalapas dek ijay. Intayo nga roden, papa. Diyay nalabasit akot siya ti osaran tayo tabasit. Saan ngamin analawa ti kalsada ijay? Saan mo una apartakan ti agmaneho? Saan pa'y asimentado ti kalsada ditoy? Uwin nga rod, papa. Sa basit ti aglabas alugan ditoy. Ne. Naunag alasong-lasong di tamasungad. Ada na urnong adanom, lisyam. Ada babae ang nakasuson iti bigao. Ni, jakmetan malisyan ti danom iti batog na. Ay! Naparsyakan ako! Ay, naparsyakan ti babae, papa. Isardang ko tilugan.
Tag-sorry ak. Apay ko mapagtaktakam dayta babae. Intakit din. Baka isturbula dayta. Apay ngamin nga ijay tinaglisyan na. Awan ngamin ng tipaglisyan na adaduma, papa. Nailat ijay. Intakit din kunak. Asino ko madayta a babae. Apay ngamin adi naglis kat adang aruglugan. Bastos na diya, driver. Di nalakit ininayad mo tan, itay na ibatog kanyak. Diyak malipatan na diya nalabasit a kotse. Naalak mo ti plate number na. Makita kan tumatlaon no asino ka man. Ay! Oh! Apay akas na tilangam. Asla ka mo naglugnak. Diyan nga min limabas itay nalabasit a kotse. Idi na ibatog iti ayan ko. Dilakat na ginayad batan. Adayta, naiparsyakan kanyak tinarugit adanom. Bastos nga rod a driver, ah? Ay, no siyak, rinyawak. Rinyawak nga rod, ngamjak amo ano nang ngagnak. Kaslamot namin agsursurong agmaneho, tasan a diretso ti pagnatilugan. Kan ada mga alalay kan kuana. Anya? Dito'y pa'y ngagsursuro? Huh? Amangan na talaga abastos. Diyak malipatan ti plate number na. No agkita kami to, diyak amo no anya ti mapasamak. Ay, apaam ka di? Eh, nungay talaga abastos kan suplado kat patulan na ka. Diyak man amo. Gapu nga taat na nakakotse. Idinto ta nakaisusuunak lang iti bigao. Iso akas jay ti inaramid na. Nay, apay akas ta ti itsura manakaw. Kanya tinaramid mo. Adalim mabas abastos a driver tatang. Pinadalapusan na lata tinarugit adanom iti kalsada. Kat naparsya ka na. Ay, anyan takas kala naglubnak. Nagrugit na itabadom. Makita nan today dya driver tinalabasit a kotse. Agasan nyo, insursur ko tilakok nga ikan a nagrugit ti badok. Nalabasit ako, tse ko nam. Kit no nalabasit tilugan dya imay nang kita iti ilaklakok alote di taasi dagtibaybay. Ha? Apay nga ilako yung ay tatang? Saan nyo ko mga ilako da dya alote? Igatang tayo kuma iti bilog apagkalap. Tapno makaadayuak met nga agkalap. Saan ko maa tatang? Mayat apag negosyoan day dya no makaturpusak. Adda ka di plano iti day dya alote. Adda tatang, rumbang adda tayo ti agnomar iti day dya alote. Di saan tayo nga ruten nga ilakaw? Sapay nagwinakaw, agsublidan to ka now. Iba kayo latanaan, nagbabawi kayo. Sayang amin day dya tatang. Ikagumaak to ti agpatakder ijay iti pagnegosyoan tayo. Apay akas ta ti tsuram, kasla mariribukan ka? Kaasimat di babaya na parsyakan iti narugit adanom, mama. Asino a babae? Kan apay a naparsyakam ako nam. Magmag na iti kalsada, nakasusun iti bigao. Hindi lumabasak, jak nakapagpreno. Iso a naparsyakan iti narugit adanom. Day takit din ti pakariribukam. Babae laang ang nakasusoong iti bigao. Kaya't ko kumatiag sorry kan kuana. Ngem, di nak pinalubusan ni papa. Apay ko mga minasar dengam. Basol na. Tapay abimatog iti ayan tinarugit adanom. Mayat ka di matlang ti lokasyon ti lote anapanan niyo? Mayat ijay, tamatanawan ti baybay. Mabalin na pagbalinin at tourist spot. No ado ti mapanijay, mayat no ada restaurant kan hotel. Dayta ti planok. Sigurado nga dumanan ti kwarta a makulikta. Awan mintis. Intaman nga rod gatangan ti lote. Sapay nalaka ako nam ti panangilako da.
Madlaw ngawan ammo tilakay. Milyon kumatigatan tay tiyay. Angam, nababaa presyo ti imbagana. Sapay nalawa day di alote. Ignorante nga rod no kasta. Amangan no tawid na day jay adaga. Lakit di. Kasano kumaama kagatang itikas di kalawa adaga? Kat mangalap kanulaeng. Igatang nakano iti bilog. Ken makina apagkalap ti paglakwan na. Nanang, inakiji pagadalan. Ada yung kabil ko adanom iti termos no kaya ti agkape. Adamot tinapay ijay. Ay, antiagas ko, anak ko. Ikabil ko dito yung lamiseta iti asidad ti katreyo, nanang. Adamot na nakabote adanom apag tumaryo. Ay, agdama na, kanak ko. Ay, uwan gayam. Pakibagayon to kan ni tatang. Ano umay ti gumatgatang iti lote. Ibagayo ta ibabawi dalaangan. Saandan nga ilako. Kasano ti plano ni tatang mo agumatang itibilog ken makinana? Padasak langan ti aglon, nanang. Isunton ti gatang na itibilog ken makina. Adamot si dadaan at tumulong iti Department of Agriculture kadag iti mangalap akayat na ti gumatang iti bilog. Ay, nangag kong agpaiso da ita a programa ti gobyerno, anak ko. Napan nag-eskwela ni Lloyd di na inala ti kotsena. Di kotsena ti aramatan tama pan mangkita iti lo ti agatangan ta. Agsagana ka nga ruden tamapantan. Amangan no at dapay makauna. Naglaka ti panangilako da. Kat mayat pa iti lokasyon na.